الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه: فالمبالغة من صنعة الشعر. Bermula menyusun kata, kemudian isi dari kata-kata syair, qasidah, itu mubalaghah, terlalu luar biasa, terlalu sangat luar biasa. Seperti contoh yang di atas, jikalau tidak ada di telapak tangannya selain daripada rohnya, ada orang datang meminta, niscaya akan diberikannya. Itu sebuah gambaran seseorang yang pemurah, yang suka memberikan sesuatu, sampai dalam syair itu pujian tertulis, seandainya roh aja tuh lagi di tangannya, dijulungnya. Artinya kan sesuatu yang luar biasa. Itu mun roh dijulung kan mati. Itu mubalaghah namanya. فلا يقصد منه أن يعتقد صورته. Maka tidaklah yang dimaksud itu bentuk daripada kata-kata itu. Tapi maksud dari kata-kata itu menunjukkan kepemurahan seseorang. Saking liwar pemurahnya, roh tuh jakanya boleh dibariakan, bariakan. Kan kaya itu. Roh tuh jaka boleh tuh dibariakan, bariakan. Iya kan? Sampai kan orang-orang saleh dahulu itu mereka bila dalam keadaan sakit, mereka dalam keadaan udah istilahnya mengkhawatirkan, ada orang-orang soleh yang memberi umur lawan orang itu. Jadi beucap inya, kaya almarhum guru bahari itu banyak yang memberi umur lawan sidin. Artinya mudahan kan sidin itu panjang usia, panjang umur. Artinya sidin meminta berapa tahun, misal 5 tahun minta umur lawan kita-kita. Nah, Allah yang mengatur. Kan yang penting tuh minta dan yang memberi, kan itu judulnya dulu. Bermacam-macam penyakit, bermacam-macam masalah yang dihadapi sidin, sampai dokter yang ahli itu udah bilang mata beliau yang hitam di bawah mata itu tuh sudah kronis ginjal yang disandang sidin. Tapi sidin masih bisa terima tamu, masih bisa menghibur orang, masih bisa mengajar dan memberi pelajaran kepada orang lain. Artinya itu semua berkat daripada sumbangan umur-umur itu tadi. Nah, dengan berkat itu lalu sidin artinya kaya orang sehat, kaya orang gagah. Padahal dokter tuh uling kepala sudah bingung, ini model mayit bejalan aja lagi. Modelnya tuh mayit bejalan aja lagi. Nah, وقد أنشدت أبيات بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sungguh telah sering diqasidahkan beberapa qasidah di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لو تتبعت, seandainya diperiksa qasidah-qasidah itu, لوجد فيها مثل ذلك. Niscaya akan ada kata-kata yang mubalaghah itu tadi, yang berlampauan lebih Bah, seandainya roh ada di tanganku, kawa kubariakan, kubariakan. Kan itu sudah mubalaghah. Ya kah? Seperti orang-orang Madinah ketika datang baginda Rasul itu kan, wanita-wanita yang ada di kota Madinah itu siap dengan memukul terbangnya menyambut kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dengan untanya disertai dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an sampai di kota Madinah. Beliau disambut dengan sangat luar biasa, wajah yang tampan, rupa yang menawan, kerinduan yang mendalam dari ahli Madinah, semua terpukau ketika itu, kagum melihat yang dirindukan orangnya, ternyata kenyataannya lebih dari yang dirindukan. Mereka merindukan wajah yang tampan, ternyata yang datang lebih tampan dari yang mereka rindukan. Ketika itulah perempuan-perempuan ahlil Madinah mengatakan, "Tala'al badru alaina." Diumpamakan Rasulullah itu bulan purnama. Sangat luar biasa. Hanya pesan dari ahli Madinah, "Tala'al badru alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru alaina." Hanya itu yang tertulis. Wajib tinggal kita syukur terus kepada Allah karena Madinah sekarang didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma da'a lillahi da'. Nah, qalat Aisyah, falam yamna' minhu. Rasulullah kada pernah syair qasidah diucap di hadapan sidin, Rasul enggak menegur, artinya setuju. Perempuan-perempuan di Madinah mukul terbang, artinya setuju Rasulullah. Kalau sidin kada setuju, pasti ditagur sidin. Ya kan? Nah, artinya memuji Rasulullah seperti tala'al badru alaina itu memukul terbang boleh aja, karena sudah pernah terjadi di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, Mufti Makkah, ditanya tentang memukul terbang ketika syair memuji Nabi dibacakan, bagaimana hukumnya? Maka ujar sidin, memukul terbang itu hukumnya sunat, artinya bepahala. Dan mukul terbang itu kada sembarangan, ada aturannya, ada caranya, kada kaya nang begarakan tu pang. Ya Allah, nang derum dicatuk. Ya Allah, apalagi botol dicatuk. Ya Allah, panci dicatuk. Ini ada kulitnya, kulit khusus. Ya Allah, kada mau pang kulit manusia. Kada mungkin. Kayunya, luas terbangnya, cara memukulnya, di tengah berapa kali, di pinggir berapa kali, ada aturan mainnya. Jangan gancang, jangan gamat, terlalu gancang rabit, terlalu gamat kada besiwara. Ada aturannya, pamulaan ngalih, mbah kelawasannya lihai. Ya nang sampai tuh bubuhan tukang pukul terbang nih, guring di higa bini, parut bini diterbangnya. Migau catuknya kaya pukul terbang tu pang, kasihan bini takakajut. Qalat Aisyah radhiyallahu anha. Pernah Aisyah berkisah, anak dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, dikawini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan bujang. Ya kan? Artinya wanita anak daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq namanya Aisyah, dikawini oleh Rasul. Nah, Aisyah ini berkisah. كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم yakhsifu na'lahu. Adalah kutika laki ulun, ujar siapa? Aisyah. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakhsifu na'lah, menjahit akan anu sandal sidin nang handak pagat. Jadi Nabi menjahit seronganan. Artinya terampil Nabi itu lah, ya kah? Terampil Nabi urangnya nih, bisa bejejahit sandal nang handak pagat, ya Allah. Wa kuntu jalisatan awsidu. Dan aku, ujar Aisyah, duduk di dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awsilu, menenun kain. Nah, terampil jua nih nang bini, ya Allah. Jadi Rasulullah menjahit sandal sidin, Aisyah ni melihat laki begawian beparak ai. Memaraki laki ni. Baapa? Sidin jua menenun apa? Menenun anu kain. Pakai tangan, kada pakai alat, pakai tangan bujur. Nah, itu tuh bini laki. Kada nang mintu tuh. Laki nih lawas kada terlihat, hilang di rumah, kada dicari nang bini. Sampai mintuha betakun, mana laki nyawa? Mudahan mati ya. Maras banar nang laki itu tuh. Ih. Rasulullah ketuju sama Aisyah, Aisyah ketuju sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Mudah-mudahan kena kita sawat ada kitabnya, ada waktunya, kewajiban lalakian lawan bebinian, kewajiban bebinian lawan lalakian, sama-sama pia wajib nih. Mudahan kita seberataan menghimungi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فنظرت إليه فجعل جبينه يعرق. Aisyah mitihi muha laki urang sayang le. Ini mitihi muha laki aja kada hakun. Seram ya. Dicengangi oleh Aisyah. فجعل جبينه يعرق. Bepaluh dahi sidin, dahinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu urangnya tahu lah ikam, pamaluh. Jadi pamaluh, awak sidin tu pamaluh. Pamaluh tu ya paluh. Kada kawa sedikit begarak, kada kawa sedikit beapa-apa lo, bepaluh aja awak. Tanda napa tu? Nah, tanda sehat. Nya ada jua marap dingin. Tepaluh jua. Itu ngarannya apa ya? Itu tadi pang. Kada garing kah? Kada garing kada sidin. Nah, وجعل عرقه يتولد نورا. Lalu paluh nang titikan di dahi keluaran itu memancar cahaya yang gilap menggilap, apa, gemerlap. Nah, bahasa Indonesianya gemerlapan kaya mutiara nang bersinar. Allahu Akbar. Aisyah maitihi laki ni begawi, tihi sidin. Muha yang kada pernah bosan dipandang, muha yang selalu menggembirakan hati bila dipandang, tepaluh, imbah tepaluh, keluar daripada paluhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu apa? Seperti cahaya yang mengkilat-kilat. Oh, kita tapaluh jua pang. Tapi paluh kita apa? Nah, iya, ngalih ai. Paluh urang bedosa lawan paluh urang kada bedosa lain jua. Kita ni begawian biasanya kalau paluh, uma, nang bini mencium selamat. 3 hari 3 malam siup. Iyalah. Di dalam kitab Syama'ilur Rasul karangan Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Beliau adalah ahlinya tentang Rasulullah. Dari sifat makan, minum, dan semuanya. Diriwayatkan, kata beliau, daripada Muslim, daripada Sayyidina Anas, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير العرق. Rasulullah itu urangnya rancak tapaluh. Nah, itu. Kita beselimut sudah habis sampai betimung. Yaitu kasing paluhan. Garing. وكان عرقه صلى الله عليه وسلم في وجهه كاللؤلؤ. Adalah peluhnya Rasulullah itu di muka beliau bila titikan, كاللؤلؤ, bagai mutiara yang gemerlap. Allahu Akbar. وأطيب من المسك الأذفر. Dan bau paluh sidin itu lebih harum daripada minyak harum kasturi. Minyak harum kasturi itu minyak harum yang keluar dari buritnya kijang yang digisangakannya di pohon, harum banar dan kada najis itu. Nah, itu asli minyak harum, lebih harum daripada itu Rasulullah paluh sidin itu. Dan Rasulullah itu musim dingin kah tetap tapaluh. Itu awak sidin itu. Dan adalah Rasulullah pernah beelang kepada Ummu Sulaim. Dan sidin umpat makan di situ. Rasulullah beelang, napa nang dielangi kehimungan. Masuk sidin dan dimakani sidin di situ. Jadi Ummu Sulaim mahamparakan akan ambal, wadah sagan makan nih. Napa tu? Ambal mbah tu napa nang rajin apa? Apa? Saprah. Nah, saprah makan. Makanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika sidin asik makan, Ummu Sulaim ini melihat Rasulullah itu bepaluh luar biasa gitu. Banyak paluh, titikan di mana? Di saprah. Titikan di saprah. Ummu Sulaim ini kada bungul-bungul sidin. Dikumpulakan sidin paluhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Dijadikan satu di dalam wadah. Lalu ujar Nabi, "Ya Ummu Sulaim, apa yang kau kumpulkan ini?" "Paluh pian, ya Rasulullah." Kenapa jadi sampai ikam mengumpulakan taluhku nang titikan? Jadi ditanai oleh Ummu Sulaim. Ujarnya Ummu Sulaim, ulun handak maulah minyak harum. Jadi paluh pian ini ulun ulah minyak harum. Dan paluh pian ini ulun cium lebih harum dari minyak harum. Dan ulun minta izin kepada pian, paluh pian ini ulun gunakan sagan diri ulun dan anak-anak ulun. Ujar Nabi, benar engkau hai Ummu Sulaim. Izin dari Nabi. Itu nang jadi urang rancak. Bila urang wali itu begunting, rambutnya dirabutakan urang. Tahan timpas rambutnya. Karena bahari pernah paluh Rasulullah itu diambil berkat oleh Ummu Sulaim. Iya kan? Nah. Itu hebatnya siapa? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وكان كفه صلى الله عليه وآله وسلم ألين من الحرير. Adalah telapak tangannya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih lembut daripada sutra. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. وكان رائحته وكانت رائحته كرائحة كف العطار. Telapak tangan beliau ini selalu harum, harum terus. Walaupun sidin kada pernah berminyak harum. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. وكان يصافح الرجل فيظل يومه يجد ريحها. Allahumma salli wa sallim alaihi. Nabi itu bila besalaman, tangan sidin itu, tangan sidin ini besalaman, sidin itu nang disalamani sidin itu seharian bau harum tangannya. Nang disalamani pulang. ويضع يده على رأس الصبي. Bila Rasulullah maandak tangan sidin di atas kepala anak-anak, فيعرف من بين الصبيان بريحها على رأسه. Orang-orang tahu bau harum yang di kepala anak ini pasti bekas tangannya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقال أنس، Anas bin Malik, khodamnya Rasulullah. Ini ke mana Rasulullah selalu mengiringi. Diapakankah, apakah selalu Rasulullah yang ditemani beliau? Dan apa aja pekerjaan Rasulullah, Anas yang melihat. Nang menyurungi makan, nang menyurungi banyu, nang menyurungi ini itu, Anas bin Malik, khodamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Katanya Anas bin Malik, aku kada pernah menyentuh sutra yang paling lembut selain dari telapak tangannya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sutra yang paling lembut kalah dengan telapak tangan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu paluh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telapak tangan Baginda Rasul, semua badan dan batang tubuhnya Baginda Rasul itu adalah minyak harum asli daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita bisa mencintai Rasulullah dan kita bisa bertemu, melihat, bermimpi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولو رآك أبو كبير أذهب العلم أنك أحق بشعاري. Ujar Aisyah, wahai suami ulun, wahai Rasulullah, seandainya melihat kejadian ini nah langsung Abu Kabir, ahli syair, ahli qasidah pada ketika itu bengaran Abu Kabir. Ahli qasidah ini jakanya melihat, ujar siapa, Aisyah. Langsung inya melihat, ini kan ulun nang melihat, ujar Aisyah. Ulun nang menyaksikan langsung. Ini seandainya, ini seandainya nih, sidin melihat kaya ini taluh sidin, taluh pian nih, maka Abu Kabir akan menunjukkan syairnya itu kepada pian. Karena Abu Kabir pernah berkata dalam syairnya. Jadi, قال وما يقول يا عائشة أبو كبير الهذلي. Aisyah, apa gerang nang dipender oleh Abu Kabir? Syairnya apa gerang? قلت يقول هذين البيتين. Wahai suami ulun, wahai Rasulullah, ulun pernah mendengar Abu Kabir itu pernah berkata, ucapannya, ومبرأ من كل ربل حيضة وفساد مرضعة وداء مغيل. Seseorang yang dibersihkan daripada penyakit-penyakit dan tidak pernah kena darah orang yang melahirkan. Rasulullah itu kada pernah kena haidah, darah haid, di dalam kandungan ibu beliau. Rasulullah itu kada pernah kena darah ketika dilahirkan oleh ibu beliau. Dan kada pernah Rasulullah itu punya penyakit. Artinya yang luar biasa katanya. Adanya Abu Kabir ini memuji orang. Jadi jar Aisyah, sebenarnya nih, ucapan Abu Kabir itu ke pian ini ya Rasulullah. Kada ke urang, kada, pian nang ianya nang dimaksud. وإذا نظرت إلى بسرة وجهه برقت. Kalau dipandang mukanya, maka bercahaya-cahaya muka orang itu. كبرق العارض المتهلل. Seperti mengkilapnya jabis yang bercahaya-cahaya. Inya nang berkilap-kilap kayak itu. Artinya nih ya Rasulullah, pujian kalimat ini sebenarnya ke pian tujuannya yang pas. قال فوضع صلى الله عليه وسلم ما كان بيده. Maka meletakkanlah Rasulullah sandal yang dijahit sidin. Dilepas oleh sidin. وقام إلي. Rasulullah pun berdiri menuju aku. وقبل ما بين عيني. Rasulullah pun mencium keningku yang ada di antara dua mataku. وقال جزاك الله خيرا يا عائشة. Terima kasih banyak, hai istriku, hai Aisyah. Sarir apa? سررت مني كسروري منك. Kau gembira, aku pun gembira. Kau gembira, aku pun gembira. Nah, ini Rasulullah dengan Aisyah. Ada kalimat syair yang terucap dari seseorang bernama Abi Kabir. Keingatan Aisyah ketika melihat Rasulullah bepaluhan mencelang-celang dahi sidin dengan cahaya yang luar biasa. Lalu ujar Aisyah, "Ya Rasulullah, seandainya Abu Kabir melihat kaya ini pian nah, ucapan syairnya itu tertuju kepada pian." Seandainya. Nah, jadi mudah-mudahan rumah tangga seberataan tu kaya Rasulullah dengan Aisyah, dengan istri beliau. Luar biasa. Nang bini beminyak harum, nang laki beminyak angin. Kaya apa betamu? Jadi laki beminyak harum, bini beminyak harum, lalu ai asyik jadinya. Maka minyak harum ini memintarakan utak. Itu ucapan Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Jadi bagus awak tu nah diminyak harumi, baju diminyak harumi. Nang laki guring beminyak harum, nang bini ini bejalan beminyak harum. Mbah di higa laki beminyak balsam. Nang laki jua boh, bila sudah ka kantor turun koler lah. Apa tuh? Ya, minyak harum. Imbah guring di higa laki, ya Allah, ya Rahman. Tapih 15 tahun nang kada betapasnya. Bau hapak. Cawat bilang. Bakuman. Sama-sama ya Allah. Nah, mun nang laki tuh beminyak harum, nang bini beminyak harum, lo rame. Ya Allah, ulas tilam beminyak harum, beuh, kada kegampangan. Tiap malam asyik. Pokoknya ledeng jalan kah kada kah. Ya Allah. Nang laki tulak becari, nang dicari napa? Harta nang halal. Bepanas kah, behujan kah, asal dapat harta nang halal, laki ta. Ada nang bini kasian di rumah, mahadangi apa? Mahadangi laki. Kasian ya. Han. Urang malam-malam tu bebinian ai. Ya. Digosokakan baju laki nah handak ke pasar nih. Salawar. Apa nang cagar dipakai laki? Terutama anu kaset. Sela anu tuh digosokakan jua kaset. Me-CD. CD itu kan celana dalam. Itu lagi penyangga kuman pamulaan. Iya kalo? Nah, laki ni becawat, gosok cawat laki. Gonol pahalanya. Titik paluh tuh sekali bahaji. Ya nang sidin menggosok di tangah karatak. Mencari paluh tadi. Nah, munnya tahu sudah salawar lawan baju laki nang cagar di apa, dipasang sidin, itu nang digosok. Amun kada tahu betakun, pian makai apa isuk, ya lah. Nah, uma laki kehimungan, tinggal menguruk aja lagi, apalagi dipurukakan lah pulang. Umai, bilang hapus. Nah, lakinya pulang jua. Ya Allah, ulah diatarakan oleh nang bini. Assalamualaikum, nang laki. Salaman lawan nang bini. Ini wah, buah kali pulang balik tangan. Dahan pian dapat rezeki nang halal, ujar nang bini ini. Amin, yang nang laki mencium ke dahi. Imbah tu mencium ke pipi, mencium ke muntung, masuk kamar sekalinya berdua. Assalamualaikum, nang laki turun, kasihan. Ya Allah, bulik laki dihadangi. Masya Allah. Laki pulang kada menerima duit haram, mun duit halal biar banyak terima laki. Bulik julung nang bini, kita syukuri nikmat Allah Ta'ala. Oh. Nang bini ni pulang biar dijulungi laki duit tetap ni ampun lakiku. Oh, umai, ni ngarannya rumah tangga harmonis. Ya Allah. Ini rumah tangga, ya Allah. Laki turun begawi, bini guring. Kasihan, kasihan. Mudahan, mudahan kita lah, kita kawa mencariakan harta nang halal, kawa mendidik sedikit demi sedikit lawan bini, melajari. Oleh karena itu, kita sama-sama berusaha sedapat mungkin, khususnya lalakian Kalimantan Selatan, Banjarmanis, alim semuanya. Jangan bungul. Kasihan bebinian. Apa nang diunting bebinian mun bungul? Orang alim itu punya harga diri. Apakah lagi nang digawinya semua bagus. Kenapa? Karena inya punya ilmu. Nang dikaji jua kada perlu dalam, kada perlu banyak. Rukun wudu, rukun sembahyang, cagar manu bini pang kena, ya kalo? Tauhid, akhlak, begamatan tuh. Alim dulu nang fardu ain. Jadi bedagang kah lagi mulia karena ada ilmu. Bah, sampai tukang sampah sekalipun mulia. Kenapa? Ada ilmu. Orang hina bukan karena gawiannya, orang hina karena bungul dan tambuknya. Jelas? Tidak ada kehinaan bagi si tukang sampah kalau dia punya ilmu. Kadada kehinaan bagi tukang beca kalau inya punya ilmu. Tapi datang di mana kemuliaan bagi orang yang kada beisi ilmu, walaupun dia mungkin pejabat tinggi. Ditakuni rukun wudu, kada tahu. Mengaji Quran kada bisa. Betahajud kada suah. Ya Allah. Kada suah lalu bakawan lawan urang soleh, kada suah jua banyak kawan nang salah. Mudahan Kalimantan Selatan nang bunyinya agamis, mudahan bisi ilmu berataan. Kenapa? Jadi doa kita dan usaha kita seperti itu agar semua dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang diisi ilmu itu dapat warisan. Orang yang dapat warisan berarti parak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan, mudahan. Jadi laki-laki semuanya alim dulu. Jadinya tuh jadi nang apa, kayak insya Allah kada jadi hantu. Nyala. Maaf, mari kita semua berpikir sejenak. Menyekolahkan anak dari SD, SMP, SMA, kuliah, terus bekerja, kada salah dan kada disalahkan. Tapi hinanya pang anak kita mun kada beisi ilmu agama. Apa yang dibanggakan? Orang mulia karena ada ilmu agama. Orang hina karena kadada ilmu agama. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Nang diangkat Tuhan itu orang beriman dan orang punya ilmu agama. Salah lah sekolah ada, cuma di sampingnya harus ada mengaji rukun wudu, rukun sambahyang. Nah, itu nang panting. Kada usah panting patin kah? Kan ini apa lagi nih, supaya begegayaan aja pandir nih, tapi direnungi. Bisi laki bungul, ayo, kaya apa nyaman lah. Di rukun wudu aja kada tahu. Rukun wudu berapa? Gayung, imbir, sabun. Han, tu pang rukun bewudu. Amun kadada gayung, dimapa handak mancibuk? Amun kadada banyu, dimapa handak bewudu? Nah, sakit kan. Rukun Islam berapa? Anam. Bingung. Pertama nang apa? Dua kalimat syahadat. Nang kedua pang? Sambahyang. Ketiga pang? Puasa. Keempat pang? Bejakat. Kelima pang? Naik haji. Keenam pang? Besunat. Kada tahu. Tauhid kada paham. Sifat 20 kada mengerti. Mudahan, mudahan ulun yakin dengan semangat dan kemauan, insya Allah berataan lalakiannya alim, bisi ilmu, belajar bujur-bujur, tuha kada jadi masalah, anum kada jadi masalah, tuha tika jua ngarannya zaman ketuhaan. Kalau nang anum tika jua ngarannya zaman kekanakan. Wajanika jazaa'uz zalimin. Asal bisa aja dulu membaca. Insya Allah, insya Allah. Nah, mun lalakian ni bisi ilmu, nyaman, bebinian pulang. Jadi bebinian-bebinian ni kan itu kalau Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu jadi imam. Imamnya bongol. Kenapa? Subuh empat rakaat. Harus alim, kada harus jadi penceramah, kada harus jadi tuan guru. Alim maksudnya, alim beilmu. Ya Allah, ya Allah. Kada nyamannya bungul. Bibib lah, bungul, kayak apa bib bungul? Kada nyamannya bungul. Allahu Akbar. Anak jadi RT, besalaman lawan kuitan, kada mencium tangan kuitan, beurut dada kuitan. Allahu Akbar. Mun anak beisi ilmu, pasti mencium tangan. Nah, lawan kuitan. Kuitan ngarannya, datang di mana bewani-wani mene sidin. Biar kaya apa tingginya pangkat ngaran kuitannya leko. Nah, cium tangan sidin. Allah, lawan laki besalaman kada becium tangan, aduh. Jadi jar nang laki, cium tanganku, sombong pian ni jar. Pulang. Dilajari muciau. Jadi nang laki melajari kesian besalaman lawan nang bini, mencium tangan nang bini. Maksudnya melajari nih. Jadi jar nang bini, kenapa pian mencium tangan ulun? Bu harum jar nang laki. Lakinya orang Halabiu jua. Ya Allah. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Tuh Rasulullah lawan Aisyah ya, Pak. Kena sekali-kali sidin begayaan lawan Rasulullah, bagaya liwar. Kada gagampangan. Belanjaan bukahnya, Be. Lawan Aisyah belanjaan bukah. Lawan bini ini maksudnya. Yo, jar Aisyah. Buah, bukahan. Satu, dua, tiga jua hitungannya. Bakalah Nabi, menang Aisyah. Binian ini bila dimenangakan, ini kalah dia dulu. Sekali lagi jar Nabi, mau pang sekali aja. Maulah, Rasulullah tu kan laju pada jet. Pak, pak, belanjaan bukah, puak, menang. Satu-satu jar Nabi, lek. Nah. Ya kalah. Jadi locok itu. Rami di rumah tangga. Ini nang bini badiam, nang laki badiam. Ini wikung patung di rumah tangga. Kada rami kikira lah. Tapi kada kawa dipaksakan jua pang lah. Ini nang tuha-tuha ni nah. Ya kalau munnya dasar anu mesra bedudua rami ya. Tapi nang ngaran canggung, kajurang wahini canggung. Padahal tahu dah berataan pian maamalakan, mahimungi, apa, melaksanakan sunnah itu disuruh Nabi gitu lah. Tapi kenapa kakoler maamalakan itu nah? Jakanya laki nih, nang umur 90 nih nah, menuntun ini, sini sayang. Wah. Kira-kira nih, kira-kira kita kada lah bibini pang lah, kita laki-laki. Nini nang umur 85, Bib lah, lakinya bersuara, sini sayang, sama bebunga-bunga jua. Bagantar susu sidin. Kira-kira aja pang lah. Karena rasa itu kan kada memandang usia. Ya Allah, rasa kada memandang usia, mun sudah laki berucap sayang, uma, nini, ya Allah, baanum. Seorang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Utbah, itu seorang lelaki yang pernah dijapayakan, digatukakan paluhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di awak sidin. Akhirnya kawin. Nang bini, nang bini nih, inda berpikir kaya apa handak lebih harum daripada laki. Lebih harum. Nukar minyak harum nang paling larang sudah, paling harum, ya kalah. Betakun ai, kenapa jadi pian nih harum tarus? Harum pian ini melebihi pulang dari harum nang ada. Apa gerang nang pian pakai? Lalu bekesah sidin. Jadi jar bini, nyata ai kaya itu. Jadi jar laki, nyawa jua kalau betakun. Ya kan? Nah, coba pang lawan bini itu begaya biar tuha. Tetawa kai. Allahu Akbar. Ujar urang bahari itulah, betumpang batis gaguring, nah ada jua yang lo rasa. Gisang, gisang. Jadi jangan ini tulang lawan tulang nang ini napa nang digatukakan. Sian. Tapi rasa kira-kira ada lah. Ada aja rasa mun gisang tarus batis. Jadi jar nini, masya Allah. Tumbak lewat. Amat rami begayaan, ya Allah. Nini lawan kai. Nini maulah status di BB. Cintaku kada pudar hanya karena usia. Oh, ya. Kada kegampangan. Nini maulah status. Kai membalas saya. Tua hanya pada sebutan, namun hati tetap muda. Oh, ya. Gampangan. Status. Tapi mun kada biasa ngalih jua lah. Ya Allah, kada biasa bemesraan tapi asa supan ya. Napa nang disusupanakan? Coba begegayaan lawan bini itu nah. Ini bini sudah betapih dada. Salawar kadada. Nah. Nang bini sudah kelisik-kelisik, sudah kelasak-kelasak nah. Nang laki nih, ya Allah, patung tadi. Biasa bini guring bebaju, ini betapih dada, besalawar kada, apa maksud ya? Nang laki ya husnuzonnya tinggi, humap bayangnya. Sian, kasian. Alim dulu, alim dulu kita, alim dulu, alim-alim dulu, sian. Isya sudah. Ikam nyaman yang dangarakan. Nah, mudahan, mudahan. Karena ada waktunya, ya Allah. Sus, membicarakan itu tuh. Iya. Ya Allah, nya ada jua rancak laki itu penggaya lah bininya, tapi mau digayai ada jua. Yang Yang kuyang. Atau nang bini itu begaya, nang laki pina kada mau. Mun sama sia berdua pang kada bisa begaya. Nah, camuh am. Mati lu mek. Mudahan kita selamatan berataan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan keluarga kita semua kaum muslimin dan muslimat selamat dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan kita dicintai oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita seberataan, khususnya Kalimantan Selatan, orang-orang yang menuntut ilmu agama. Kada bungul ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Allahumma aslih qulubana wa a'malana wa a'malna barakatan wa barakatan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tampun dan rahmat.